Һаумыһығыҙ, хәйерле кис, тамашасылар! Сираттағы әңгәмәбеҙҙе Мека районы Исламгол ауылының Дәүләтшиннәр ғаиләһенән башлайбыҙ. Әйҙәгеҙ әле ошо данлыҡлы ғаиләбеҙнең дә тарихларын белеп китәйек, уй-фекерҙәрен белеп китәйек. Мин Дәүләтшин Әхмир Җиһанша улы. 1933 елны туганмын. Көне бармы? Көне 3 февраль. Инде 3 февраль көне булган. Тормышыгыз белән ошо авыл. Тормышыбыз, тормышым буенча ошо авылныкы. Атаем да әсә ошо авылныкы. Карттаем да ошо авылныкы булган. Әйдәгез шул атайларыгызны да әсәләрегезне Атаем, атаемның атаһы Дәүләтша булган. Дәүләтшин? Дәүләт, әйе. Дәүләтша булган, фамилия атаем, атаем, карттаемның фамилиясын алган. Карттаемның исемен фамилия итеп алган. Атаем. Дәүләтша улы Җиһанша Дәүләт, Дәүләтшин дип алган. Шуннан киткән Дәүләтшин дигән фамилиябез. Вот, вот, вот. Атаегыз нисәнче елгы ине? Атаем 1886 елгы ине. Карттаемны белмәем. Инәегез? Әсәем Дәүләтшина Минабанат Азнай кызы булган. Азнай кызы. Азнай, Азнайдан Исламга монда килен булып төшкән, Исламул авылына. Ул Мөхәммәт кол кызы Имашевлар нәселеннән. Әсәем әсәй ягынан карттаем Имашевлар ягынан булган. Әсәем 1884 елны туган. Алар әсәем 60 яшькә тиклем яшәде. 60 яшьтә вафат булды. Атаем 83 яшькә хәтле яшәде. 70 79 елны вафат булды. Гаиләдә мин Ничә бала? 9 9 бала 9 бала үскәнбез. Күмәк семья 9 бала арасында мин 9 8-нче бала булып дөньяга килгәнмен. Калганнары миннән һуң бер һенекәш Рәхилә исемле булганда, ә калганнары гел миннән зурлар. Иң өлкән, иң өлкән апаебыз Миңнехаят булган. Яшь Ничәнче елын белмәем. Ул бик яшь көе вафат булган. Кияүгә чыккан да балалар булмаган, озак яшәй алмаган, авырып үлгән. Миңнехаят дигән. Шуннан кала олы агаегыбыз, иң олы агаебыз Дәүләтшин Гаделша, ул 1916 елгы һугышка алынган, уны һугыш чыкканчы ук армиягә алган булганнар. Ул 39 елны ук. Шуннан һуң һугыш башлангач, да Шаймуратов генералның нинди дивизиясен оештырган вакытта Башкортстанга бөтен тирә-яктагы төрле вакытта җибәрелгән солдатларны Башкортстанга җыйганнар. Менә шунда уны да ул да каядыр Монголия ягында йөргән җиреннән уны чакыртып, монда дивизия җыйган вакытта Уфага чакырып кайтарганнар. Шунда алар өйрәнү, аларны өйрәтү үткәргәннәр. Өйрәнеп ят, обучение булган. Шунда яткан күпмедер. Шуннан соң, шуннан алар не ятканнар һугышка. 1942 елны. Аны не ул вакытында укыган, укытучылар Училищены беткән булган һәм укытучы булып эшләй башлаган булган армиягә киткәнче. Армиягә ул старший лейтенант званиесендә кавалерия кавалериядә һушка кит җибәргәннәр уны. Һушка киткәч, бер берничә генә хаты килде. Һуңгы хаты без һугышка керәбез, атай, әсәй, Озакламай, дип хат, хат җибәрде һәм һезгә 1000 һум акча җибәрдем дип хат язды. Шул шуннан башка хат хатын ала алмадык, акчасын да ала алмадык. Фәкать ул безвестно пропал дигән хәбәр генә алдык. Икенче агаебыз Дәүләтшин Минәхмәт 23 елгы. Лёт армияға алынғас, лётный нейҙә школала уҡыны. Уҡытҡандар уны. Әммә ул ваҡытта ул уларны ни Восток яғына, Владивосток яғына ебәргәндәр. Шул яҡта бөтә һуғыш осорында шул яҡта булды. Шунан Кореяда булды. Шунда хеҙмәттә булдылар. Һуғыш ул һуғышҡа эләкмәнеләр, Европаҙағы һуғышҡа, әммә Япония һуғышына эләкте. Эләкте ул Мирәхмәт ағайым. Япония һуғышына эләкте. Эләгеп, шунан һуғыш тамамланғас, 47 йылны ғына ауылға ҡайта алды. Исламулда торҙомо? Исламул ауылға ҡайтты. Ҡайтҡас, Миәкәҙә өйләнде. Өйләнгәс, Миәкәгә райкомға эшкә керҙе, инструктор булып. Шунан һуң школаны тағы артабан уҡып, партшколада, высший партийный школада уҡып, Свердловскида, башта Уфада, анан Свердловскида уҡып, шунан ул, уны үрләттеләр. Ул үрләне. Благовар районының беренсе секретарына тиклем үрләне. Шунда 9 йыл эшләне, йәш киез ауырып, сирләп вафат булды. Икенсе ағайыбыҙ Дәүләтшин Хәмит 27 йылғы. Ул да һуғыш ваҡытында шул сит илдә булды, Ҡытайҙа булды. Ҡытайҙа тоттолар уларны. Уларны 27 йылғыларны бик иртә йәш ки алдылар. 16 йәштә уларны весь йыйып алдылар, нигә, уҡытырға, өйрәтергә. Уларның йыллары ауылдан күп кенә ине. Барыһын да әйтеп бөтөп булмай. Муликов Ғали мулла ағай ҙа менә Айратның атаһы, тоже 27 йылға булырға тейеш. Тоже Японияға эләкте. Тоже Японияға эләкте. Японияға улар да шул һуғышҡа эләгеп, хат яҙғайны һуғыштан. Японнарны күстәре эшләп сыҡтыҡ әле тип хаты килде баштан. Ну, ул һуғыш оҙаҡҡа барманы, тиҙ бөтөрҙөләр бит инде ул һуғышты. Шунан һуң һуғыш бөткәс тә Ҡытайҙа бик оҙаҡ, 47 йылға хәтлеп тоттолар уларҙы. Резервный, да. Бик әйе. Икеһе лә 6-7 йыл ул хеҙмәттә булдылар улар. Мирәхмәт ағайым да, Хәмит ағайым да 6-7 йыл хеҙмәттә булдылар. Шулай бик оҙаҡ булдылар алар. Шул 27-нселәр, йылғылар, ана шулар. Һәм артабан, так, бер апайым, Мәрхәп Ямал исемле апайым бар ине. Ул аҙнаға тормошҡа сыҡты. Шунан һуң инде уның өс бала үҫтерҙе ул, өс ҡыҙ. Тоже, Кемгә кейәүгә сыҡты? Аҙнай ауылы Миграф Әбүҙәр тигән кешегә кейәүгә сыҡты. Шуларҙан ул, уның өс ҡыҙы булды, өс ҡыҙ үҫтерҙе. Ҡыҙлар йәш көй үлде. Ҡыҙлар, шулай була ҡарамаҫтан, улар шул интернатҡа эләгеп, Уфада ҡыҙлары өсөһө лә уҡынылар. Врачлыҡҡа өсөһө лә врач булып уҡып, уҡынылар, шундай булып эшләргә тиклем уҡынылар. Шулай эшләй алдылар. Өс ҡыҙыла. Артабан? Артабан Хәбир исемле ағайым бар ине. Хәбир ул ағайым мең туғыҙ йөҙ утыҙынсы йылғы. Ул ауылда йәшәне. Йәштән үк, 16 йәштән тракторға уны уҡып, ауылға ҡайтҡан, һуғыштан һуң ҡайтҡан тәүге гусеница тракторларҙа эшләй башлап, шул пенсия сыҡҡан тип әйтерлегә була, тракторҙа эшләне, механизатор булды. Төрлө бер нисә тракторҙа эшләне. Бына Ринаттың атасы Киреев Мидхат белән икәүләп бер тракторҙа бик оҙаҡ эшләнеләр. Шунан ауылға трактор ҡайтҡас, бер ауылда элек һуғышҡа тиклем ундай тракторлар юҡ ине, гусеница тракторлар. Тимер тәгәрмәсле, эре тешле шул трактор ғына бар ине. Ауыл, Керосиновый. Әйе, Беренсе һуғыштан ҡайтҡан тәүге Нати тип аталған тракторҙа эшләй башланы Хәбир ағай 16 йәштән генә, йәштән үк. Вот. Һәм ҡартайғанса эшләп, эшләп йәшәп, карт 86 йәшкә йәштә вафат булды Хәбир ағайым. Аларның балалары? Балалары дальше Иршат, дальше Ринат, дальше Рауза, дальше Альвера. Ике кыз, ике малай үстеләр алар, алардан. Артабан миннән бер генә яшь олы, без аллартлы, беребез 32 елгы, беребез мин 33 елгы Әсхат агаем булган. 32 елгы. Без игезәк балалар күк үскәнбез, кешеләрнең һөйләве буенча. Ул яшь көе авылдан чыгып китеп, Алтынайда Алтынай мәктәбендә 7 классны беткән көе Уфага чыгып китеп, 12-13 яшьтән шунда ФЗОга эләгеп, ФЗОдан һуң заводка эшкә эләгеп, армиягә киткәнче заводта эшләп, армиядә булып, армиядән кайткач та шул заводта, авиацион заводта эшләде. Шунда озак эш яшәй алмады, гомере кыска булды, тоже яшь көе 52 яшендә, яшендә ул вафат булды. Гаиләһе булдымы? Гаиләһе булды. Ике малай үстерделәр. Гаиләсе кәләше Мишка районыннан ине. Бик бик һәйбәт, бик матур яшәнеләр, ике эшләнеләр. Ике бер уллары Рәшит булды, икенче уллары Ирек. Әле дә исәннәр, гаиләләре бар. Матур дип яшәп, яшәп яталар балалары. Так. И тагы һеңнекәш Тугызынчы бала миннән һуң туган һеңлекәш бар иде, Рәхилә. Ул Азна егете Риф Шаймарданов Риф дигән егеткә кияүгә чыкты. Азна яшәмәнләр Тулбайда өченче фирма дип атала ул Тулбай. Өченче фирмада кияү механизатор да иде. Әй, барсын да шул кадәр. Эшләде. Шунда яшәделәр. Балалар Тоже 5-6 бала үстерделәр. Әмма ләкин яшь көе Вафат. Чирләп вафат булдылар. Аллартлы. Үземә килгәндә үзем 5-6 яшьтә нимәләр күргәнмен, шуларны искә төшерә алам кайберләрен. Бөтәсен дә искә төшереп булмай, но искә төшкәннәрен әйтергә теләйм, һөйләргә теләйм. Уларны ишет, ишетеп, уларны тыңлаган кеше безнең авыл авыл тормышы, безнең авыл хуҗалыгы ничегрәк үскән, һугышка тиклем ничегрәк булган, һугыш вакытында ничегрәк булган, һугыштан һуң кайһылай шул турыда уйлар, уйларга, азрак кына фикер йөртергә мөмкин булыр дип уйлыйм. Коммунистлар заманы бит инде, самый Хәер. Күтәрелеп килә, яңа дәүләт. Иң беренче үзем турында. Үзем Һуш вакытында туры килде башлангыч мәктәптә укырга, укырга беренче дүртенче классны һугыш вакыт, нәкъ һугыш бар барган вакытта укырга туры килде. Беренче класс, 41 елны беренче класска кердем. Ошо, ошо үзебезнең авылга. 45 елны дүртенче классны беттем. 20 бала укырга беренче класска укырга килгәнек. Дүрт укучы дүртне беттек. Ике малай, ике кыз. Бер, бер партада Кыямов Әхмәт, Салаваттың агасы ине ул. Ике укны. Икенче партада ике кыз ине. Берсе Фаилнең апасы Миниса, берсе Минулла үлгән мәрхүм Минулланың Минулла агайның һеңлесе Нурия ине. Дүрт, 20 бала беренче класска кереп, һугыш вакытында дүрт укучы дүртенче классны беттек. Шуннан һуң Беренче укытучыгызны исләйсезме? Беренче укытучы без Минзада апай ине. Мин Шаймарданова Минза Минзада апай укытты безне. Вот. Шуннан һугыш бетте. Бетүен. Әмма артабан укырга бая һөйләвемчә без семьяда күмәк үстек. Атаем, барыгыз да, барыгыз да укыта алмаем. Өйдә калган бәләкәй өчәү, өчәүбез. Хәбир агай, Әсгать агай, мин. Берегезне генә укыта алам. Чөнки ашарга юк, кияргә өскә кияргә кием юк. Әсхәт агай алдан кычкырып өлгерде. Мин барам, атай, мин барам укырга. Шулай ул Атнага укырга китте. Хәбир агай белән мин торып калдык, укырга бара алмаенча. Өч, дүртне беткәнгә өч ел үтте, өч-дүрт ел үтте. Бу вакытта миңа 33 ел булгач, 44 елны, 43 елны 10 яшь, 44 елны 11 яшь. Һугыш беткән елны 12 яшь була. Ошо вакытларда, ошо арада күргән, күз белән күргән хикмәтләре мин телгә алаһым килә ошо вакытта. Менә һеҙ шуны иҫкә алып, давайте, һуғыш башланған нисек иҫләйһеҙ? Иҫегеҙҙә бармы шул? Һуғыш башланған йыллар. Истә, исемдә, исемдә бар. Нисек ишетелде ауылда? Бар. Ну, андый, андый хәбәр, андый хәбәр бик шомлы, яман ишетелә бит. Моны без ул вакытта, аны ишеткән вакытта мин әйтүемчә бик бәләкәй булганмын бит инде. Һуғыш вакытында минең алдагы әйткән, һөйләгән һүҙҙәр, һүҙем әйме? Ауылыбыҙҙа шул ваҡытта тормош һәм тормош кимәле. Ни, ни рәүешле булыу турында фекер йөртә алырлар, пожалуй, күргән, ишеткән кешеләр. Һуғыш ваҡытында бер нинди дә ауылда техника юк, булманы. Шул колесный тимер тешле тимер тыгырмасында тракторҙан башҡа һуғыш ваҡытында. Миңә шундай нәмәне күҙ белән күрергә, үҙемнең елкәдә танырға, татырға тура килде. Йорт салған башында ер һөрөлгән ер бар. Трактор, тракторҙа эшләй ирләр түгел, бөтә ағай, ағайҙар, бөтә атай-әсәләр һуғышта. Һуғыш ваҡыты был. Шунда эшләй ике апай. Ике апай. Береһе Хәдисә исемле апай, булды, кажется, яңылышмаһам. Шунан икенсеһе Рабиғат исемле апай. Шулар колесный тракторны йөрөтәләр. Шунда был 44 йыл булды микән? Ни? Шунда язгы ваҡыт, сәсеү ваҡыты. Игенне сәсергә кәрәк. Шул төнгө сменада тракторның тракторның фары юк. Трактор алдынан фонарь тотоп йөрергә ҡуштылар беҙгә. Ике малай алмашлап йөрөй торғайныҡ. Ҡулға фонарь тотоп, сәскән эҙне күрһәтеп тракторға алдынан йөрөйнек төнлә. Йоҡо килә торған, йығылып китә яҙып, йығылып китә яҙып, трактор алдынан йөрөй торған фонарь тотоп. Менә шундай эшне күрергә тура килде. Һуғыш ваҡытында. Тағы береһен әйтәһе килә. Һуғыш ваҡытында уҡымай ауылда йөрөнөк бит инде, йөрөнөм бит инде. Колхозның һарыҡларын көтөргә ир-атлар юҡ ауылда. Ҡоблислам ағайының әсәһе Йомабикә тигән әбей бар ине. Шул әбейне колхозның һарыҡларын көтөргә ҡуштылар. Әбей бит йүгерә алмай. Шул һарыҡларын ҡыуышырға, көтөшөргә опять беҙҙе ҡуша торғайнылар. Беҙ исемдә Хәйҙәр белән Хәйҙәр Әхмәт Хәбирҙең атаһы Хәйҙәр, мин бер көнне беребеҙ, бер көнне икенсебеҙ йәй буйына шул һарыҡны көтөштөк. Шул 1944-45 йылларҙа. Мына шуны күрҙем. Аяҡта сабата. Аяҡта сабата ҡая, ҡая. Кейем, кейем тигән әйбер юҡ инде. Кейем тигән әйбер юҡ. Ана шул кейемдәрҙе Шул кейем, кейемдәр, сабатаны үҙебеҙ яһаныҡ. Үҙебеҙ өйҙә ағай, ағайлар белән, Хәбир ағай, Әсғәт ағай, мин эшләп сабатаны үҙебеҙ яһаныҡ. Мине дә өйрәттеләр, бәләкәй булһам да, мин дә өйрәндем. Үҙемә дә яһарға тура килде. Алай ғынамы? Ни, Хәбир ағай, минән 3 йәшкә ҙур Хәбир ағай оҫтараҡ ине, әйеме? Ул төрлө әйберләр яһарға өйрәнә башланы. Анда сысҡы яһарға, биҙрә төпләргә, кешеләрҙең аяҡ кейеме ремонтларға өйрәнде Хәбир ағайыбыҙ өйҙә. Шуңа аңа ҡарап, алай ғынамы? Башҡа нәмәләр сабата яһарға, ни ҡашыҡ яһарға ағастан. Ашарға бит ҡашыҡ, ҡашыҡ бер нәмә дә. Ҡашыҡ яһарға өйгә дә хатта хата торғайныҡ ҡашыҡны күп итеп яһап, әйеме? Шуны өсәүләшеп яһай торғайныҡ. Шунан Балдаҡ яһай торған өсәүләшеп әйме, аны һата торған ҡыҙҙарға. Хикмәт. Шундай формада үҫтек шулай иттереп. Так. Зарплата түләү юҡ бит инде. Ҡая зарплата? Ҡая? Ҡая зарплата? Тағы бер хикмәтне һөйләһәм, беҙҙең ауылдың тормошо шулай бит һуғыш ваҡытында ниндәй булған, тағы ла күҙ алдына килтерә алырһығыҙ. Яҙ көнө ер һөрөргә кәрәк, игенне сәсергә кәрәк, кеше юҡ тип тороп булмай, техника юҡ тип тороп булмай, атлар ҙа етешмәй, кешеләр ҙә етешмәй. Халыҡҡа ҡуштылар, һыйырны яланға алып барып, тырмаға егеп, һәр кем үҙенең һыйыры белән ер тырматырға ҡуштылар. Миңә үҙ күҙем белән күрергә тура килде шуны. Хәбир ағай минән 3 йәш һыйырны етәкләне, бер ҡара һыйырыбыҙ бар ине оло. Хәбир ағайым алдан етәкләне, мин артынан ҡыуып, һыйырны ҡыуып барҙым. Яланға барып, һыйырыбыҙны теге тырманы итеп ҡуйғандар инде, атҡа һалып. Тырмаға егеп, Хәбир ағай һыйырны етәкләп алдан барып, мин һыйырҙы арттан ҡыуып, ҡайтып, ерҙе тырматырға тура килде. Шундай эшләрҙе, шундай нәмәләрҙе күрергә насип булды беҙгә. Ул мал нисек түҙҙеме ул? Мал ҡая, ул өйрәнгән мал түгел. Опять шул я себерләп дулап китә торғайны, я икенсе яҡҡа сығып китә торғайны дулап. Рәхәт кенә, еңел генә түгел ине. Анда целый мучение, целый мучение була торғайны. Ә шундай нәмәләрҙе күрергә насип булды ауылыбыҙҙа. Пландар үтәлә торғайны инде, барыбер. Ну, КПСС иген пландар иген тура килә бит инде. Иген сәселде, барыбер, нисек кенә авыр булмаһын, иген сәселде, иген үҫкән саҡта, ни, халыҡҡа, һуғышҡа хәтлек, иген биргәннәр иҫтә. 37, 38 йылларына ҡайтам. 37, 38 йылларны халыҡҡа игенне берескә төйәп, ни, амбарҙан ишек алдына килтереп түгә торған булғаннар, име? Тейешле, һуғышҡа тиклем. Ну, һуғыш башланғас, уже, конечно, ундай хәл булмаған инде. Халыҡ шул тиклем асҡа интекте һуғыш ваҡытында. Шул тиклем, аны әйтеп аңлатырлыҡ, һөйләп бөтөрлөк түгел аслыҡны. Аслыҡны. Күпме кеше бит инде башаҡ йыйып ағыуланып үлде. Башаҡ йыйып ағыуланып үлеү башланды. Халыҡ яланнан табамы, ҡаян таба, ҡар аҫтынан, ҡар эргәс теге кәбән төпләрендә тороп ҡала да, тороп ҡала ҡойолған ашлыҡ. Шуны алып ҡайтып киптереп ашай ҙа, теге ағыуланған була халыҡ, ашай ҙа, ҡаны танауынан ҡан китә дә, шул көйө, үлемселәр, бик күп булды. Шул сәбәпле. Шуларны күреп үҫтек. Шунан, шундай ауыр заманда яшәүгә ҡарамаҫтан, мин үҙем турында тағы бер ни хикмәт тағы әйтеп иҫкә төшә. Әйме, һуғыш бөттө. Һуғышта иҫән ҡалғандар ауылға ҡайта башланы берәм-берәм. Шунан атайым ул йәше үткән булыу сәбәпле һуғышта булманы, Стәрлетамаҡта, труд армияда йөрөнө. Һуғыштан ҡайтҡан күрше тирә бер нисә мужикларны атайым ҡунаҡҡа саҡырҙы, әйеме? Мин шуны ныҡ иҫтә ҡалдырҙым. Иҫтә ҡалдырырлыҡ ул. Еңеү көнө һис шикһеҙ бөтә кеше өсөн, бөтә халыҡ өсөн, конечно, ҙур шатлыҡ булды, конечно. Ҙур шатлыҡ. Беренсе хәбәр ауылда нисек таралды ул? Кем китерҙе ошо шатлыҡлы хәбәрҙе? Кем китергәнен точно белмәйем. Радиоданмы? Или Радио, ул ваҡытта радио юҡ. Радио юҡ ул ваҡытта. Ул ваҡытта. Бына ни баяғына һөйләйем бит әле. Ни атайым шул һуғыштан ҡайтҡан мужикларны ҡунаҡҡа саҡырҙы. Умарта, бер нисә умартаһы бар ине. Умарта тота ине. Шул умарта бал алған алып, шул балға, бал менән бал ҡойғандыр инде ул. Потому что магазинда ул ваҡытта әйбер юҡ тоже. Юҡ ваҡыт. Шунан беҙ Хәбир ағай, Асҡат ағай, мин йәй көнө өй артында ҡыуыш яһап, ҡыуышта йоҡларға яттыҡ. Өйҙә ҡунаҡ. Бер ваҡытны атайым сыҡты ла, әйҙәгеҙ, берегеҙ керегеҙ, Кунакларын биетегез дип чыкты. Шан Хәбир агай Әсхәткә әйтә, бар һин чык, бар, бар һин биет. Әсхәт агай, мин, әйе, Әсхәт агай, Хәбир агай әйтә, бар һин биет. Шан Әсхәт агай миңа әйтә, Әхмер, һин әйбәтрәк уйнайсың бит, бар һин кер. Бар һин кер диләр. Шан мин кердем, кердем, кереп киттем, мандолинны тотып. Кереп мандолин уйнап, уйнай башлагаем, теге мужиклар инде берәм-берәм, берәм-берәм шатлыклы вакыт бит, һугыштан кайтканнар. 45 ел, 45 елмы, 46 ел булды микән, точно да белмәйм әле. Ну, әмма ләкин һугыштан кайтканнар. Бииләр инде Аптырыйлар. Анда бар ине бер истә калган Исламов Идрис агайның атаһы, кара мыеклы гына мужик, әйме бар ине, ул мине килеп, Эй, балам, каян өйрәндең, кем өйрәтте сине бу уйнарга дип, мине аркадан һөеп киткәне гомер буена мин онытманым. Гомер буе исемдә, күз алдымда. Конечно. Менә шундый вот. Ну, һүҙең ҡайында мин тағы шуны әйтә алам мин үҙем турында. Мин ысынлап та музыкаға музыка булмаһа ла, тормошлар шундай ауыр булһа ла, өҫтә кейем булмаһа ла, ашарға аҙыҡ булмаһа ла, шу культурный тип культурный итеп әйткән ваҡытта сәнғәт тип атала бит инде ул. Сәнғәткә йыр моңға ғашиҡ булғанмын икән дип беләм. Үзем үзем. Әүәҫлегеҙ булған. Үзем үзем. Шунан мин мандолинга өйрәнеп калмадым. Авылда берәүдә тальян гармун бар иде. Ул ни Вилданов Уилдан агайның улы Ризван, Ризванга бабасы гармун алып биргән иде, тальян гармун. Шул шул тальян гармуннан кешедән алып торып, тальян гармунны бик тиз өйрәндем. Аның белән кешеләрне биетә торган, зур апайларны, апайларны, әбиләрне биетә торган идем. Менә шулай итеп, Шуннан артабан артабан ничәптер һөю, музыкага һөю ни көчле көчле булган инде ул миндә. Йыр йыр йырны да яшь көе 13, 12, 13 яшьләрдә үк уже кешеләр ота башладым, йырлай башладым. Әйтәйек, менә иң озын башкорт көе Зөлхидә, әйеме? Зөлхидәне. Бер агаемдан, әйеме? Шул яшь вакытта ук агаем йырлады да, агаем һугыштан кайткач, Мирәхмәт агаем йырлады. Ул булгандыр инде 47 еллар, может 48 ел. Зөлхидә шул вакытта ук өйрәндем. Йырлап йөри торган баланга чыккач. Шун һура инде бер укымаенча бер өч-дүрт ел йөргәннән соң агаемнар Әхмерне укытаяк атай дип һүз башланылар. Укыйһың киләме диләр. Мин киләм әйтәм. Ну хәзер мин өч-дүрт ел бишенче класска бармаган, бишкә бишенче класска барырга кирәк. Шун агайларның тырышлыгы аркасында шул ярдәм аркасында ну анда уже азрак ашарга икмәк була башлады бит инде. Уже 47 48 елларда уже 48 елны бардым, кажется, аз нигә елләргә минем классташларым бара 8-гә 8 класска 9 класска. Мин 5 класста елләргә барып укый башладым бит. Шуны укый башладым. Һәм 6 ел 10 сыйныф беткәнче йөрергә йөрермен бит тырышып. Таки. Ну, әйтергә кирәк шуны, ул вакытта алай дип һуңлап укыган малайлар бердәнбер мин генә түгел, күп малайлар күп иде. Потому что авыр заман бер безнең семья гына килмәгән, бик, бик күп семьяларга килгән бит. Бөтен күп семьялар укый алмыйлар. Теге җир туңганчы укырга йөри дә, җир туңгач укырга бара алмай. Тоже минем күкләр бар иде. Вот, вот. Шулай итеп. Анда елдердә укый башладым. Җәяү, анда кая башка нәмә? Җәяү. Сон агаем Меккага чакырган иде. Меккага укырга кил, мин үзем караем дип. Илдәрнең Мекканың директоры карап торды торды ла, миңа Меккада уже бардым бит инде, күрендем. Карап торды торды да, вечерныйга алам, дневныйга ала алмаем. Үскән бит малай, дине. Шон, шон Елдар директор белән һөйләшкән акай, Елдар директор алырга обещать иткән. Шулай итеп, Укырга кереп киттем үскәс. Анда ла нимә әйтергә кәрәк. Так. Авылда радио фәлән дигән нәмә Исламулда түгел, елдәрдә лә юк. Әйе, музыкантлар юк, радио юк. Әйеме? Мандолинны анда да уйнай торгайным. Гармушкада уйнай торгайным. Концертларда уйнай торгайным. Инде мандолинны шул кадәр укучылар елыша, собраниялар елышы вакытында клуб тулы кеше елларда. Олы клуб, олы авыл, әйеме? Клуб тулы халык. Мин мандолиннарга сыгам. Шуннан ни бит инде уже минем уже тренировка бар, уже ару байтактай уже кабат-кабат өчәр мәртәбә чакырып, бер мәртәбә, дүрт мәртәбә чакырып, кабат чыгып уйнаганнарым хәтеремдә калды. Кеше музыканы хуһаган, только юк авылда бер нәмә дә юк. Даже исламда түгел, елларда юк. Шулай шулай дип йөргә туры килде. Авыл Елдар авылында шул онны беткәнче укып, чыгып киттем. Тагы бер нәмә турында һөйләйсе килә. Директор, фронтовик, олы кеше, абыр, бик авторитетлы, абруйлы кеше Гәрәй, так, Булатов Гәрәй дигән кеше, кешене. Ул мине күрәһең контрольгә алган. Как олы малай үскән, яше үткән малай дип контрольгә алган иде булган була. Әйеме? Шуннан шуннан моны белдем мин. Бу Уфага барган вакытта минем Уфадагы агайларга керләп йөри йөргән икән. Миңа агай әйтә, һин әти Булатов Гәрәй әйтә, директор, Илдарның директоры бик мактай бит ди. Аны дип әйтә торган инде. Әйт, әти. Шуннан аны аны обижать иткән кешене Алла сугар, ул малайны обижать иткән кешене дип әйтә торган дип, шундый хәбәрле сүзләр ишетергә туры килде. Вот. Мактану, мин мактана белмим, конечно, мактану түгел. Булган хәл. Булган хәл. Шуннан Шулай иттереп, шундый заманнар үтеп китте. Сугыш еллары, укулар монда средняя школа беттем. Средняя школа беткәч, Уфага барып технический училищега кереп, бер ел технический училищеда укыдым. Унынчыны беткәч. Набор, шул 10 класс белән набор иде. Бер ел укыдым да, 2 ел заводта эшләдем. Уфада авиационный завод бит инде. Авиационный заводта эшләргә туры килде. Шуннан отпускага кайткач, авыл Исламулга. Исламулда магазинга бер яшь кенә кыз килеп эшләй башлаган, эшләй башлагайны. Назия исемле. Шуннан мин миңа уже не 26 яшь. Шуннан насыйптыр инде, нишләптер күргән ки сразу миңа ошаны. Мин сразу өйләргә булдым. Әтнә өйләр сөйләмәде. Өйләргә булдым. Шуннан шулай итеп был был була 1959 елның март ае ине. Бунан 62 ел почти. Вот, вот. Мартта, менә алдагы елга март аенда безнең яшәгәнгә, бергә яшәгәнгә 62 ел тула. Аллага шөкер. Әлхәмдүлилләһ шөкер. Әле дә исәнбез, әле дә яшәп ятабыз. Аллага шөкер. Вот. Менә никахны кем укыны анда һеҙҙең? Никахны Сатида укыдылар. Сатида никах укучыларны исемен онытканмын инде ул бу кешенең. Сельсовет шунда инеме ни? Сельсовет елдерде бар. Сатига бардык. Мәчет бардыр анда булганда. Мәчеттә түгел, сельсоветта. Сельсоветта ядылар. Мәчет юк ул вакытта. Шулай итеп шуннан инде авылга кайтып өйләнгәч, авылга кайтырга туры килде. Ҡалала ҡалырға квартир мәсьәләһе ул әле генә түгел, элек ҡалала ифрат та ауыр ине, әлегә ҡарағанда ауыр ине ул. Тиҙ генә квартир алып йәшәрлек түгел ине. Шунан ауылға ҡайттым да киттем мин, увольняться ителеп. Ауылда йәшәнек. Оҡшайнымы һуң? Һа? Өфө ҡалаһы оҡшайны? Өфө ҡалаһы оҡшай ине, конечно, оҡшай ине. Ну, квартир мәсьәләһе бик ауыр ине. Ауыр ине. Күҙ алдына китереү ҙә ҡыйын, квартир алып анда йәшәүне. Минең семьяға килгән ваҡытта беҙ 3 бала үҫтереп тараттыҡ. Беренсеһе Рим, Дәүләтшин Рим була, Ахмерович, Ахмер улы була. Так. Нисәнсе йылға? Ул 1960 йылына туған. 60 йылға. Иҫке закон буйынса уже быйыл пенсияға китәр сентябрь айында. Китергә тейеш ине иҫке закон буйынса. Ул бит инде Ул хәҙер ҡайҙа тора? Нисек төпләнде, ҡайҙа? Уҡып, ул армияда унны уҡып бөтөп армияға барҙы, армияда армияны тутырып ҡайтты, үҙенең долгын үтәп. Армиянан ҡайтҡас, уҡыны, юҡ, художественно-графический факультетта институтта уҡыны, институтны бөтөрҙө армиянан ҡайтҡас. Шунан эшкә тотонманы, ул үҙенә бер яңы юл һайлап алды ла, Уфада мәҙрәсә асҡайнылар. Ул как раз менә шул институтны бөткән ваҡытта. Мәҙрәсәгә яңы шәкертләр йыя башланылар. Йыя башлаған ваҡытта шунда эләгеп китеп, Уфада тәүге мәҙрәсәдә 2 йыл уҡыны. Уҡырға булды. Дин буйынса. Шунан һуң Ғәрбистаннан килгән булалар. Мында делегация Башҡортостанға. Шунан улар инде тоже ни шәкертләр эҙләп, рак килгәннәр, килгән булырға тейешләр. Антагында саҡырыу өсөн, саҡырып инде. Шунан беренсе малай, әйме, дүрт-биш малай алар белән осрашҡаннар, үҙләре добровольно осрашып һөйләшкәннәр алар белән. Шул Ғәрбистаннан килгән делегат ағзалары белән. Шунан һөйләшкәннәр ҙә, шунан беҙҙең малай ҙа шунда, шул нигә эләккән инде. Шулар белән һөйләшеп ҡалған. Шунан бараһыҙмы, тегеләр һорағаннар инде, беҙгә саҡырсаҡ, уҡырға бараһыҙмы, нигә, Ғәрбистанға, Мәккәгә. Мәккә, Мәдинә, Мәдинә, Мәккәгә, Мәдинә уҡырға киләһеҙме? Шунан теге, улымның һөйләүе буйынса 4 малай риза булдыҡ ти. 4 малай. Барабыҙ, тип әйттек ти, барабыҙ. Шунан ярыҡ, алай булғас һеҙгә вызов ебәрербеҙ, тип, обещать итеп киттеләр ти. Шунан күпмелер ваҡыт үткән, аҙаҡ та ваҡыт үтмәгән, быларға Мәдинә ҡалаһынан вызов ебәргәндәр 4 малайға. Һеҙ бында, уҡырға, индерәбеҙ һеҙҙе тип, килегеҙ тип. Шул вызов буйынса киттеләр ҙә 4 малай. 3 йыл уҡынылар. 3 йыл уҡығас теге 3 малай ҡайтып киткән инде. Диплом алып үҙләренең күпме уҡыған буйынса. Ә беҙҙең малай тороп ҡалған. Ана үткәннәр, күндергәннәр, һин уҡырға шәп, давай, Международный исламский университет бик шәп, донъя күләмендә бик ҙур университет ул. Бик ҙур белем бирә торған институт. Давай, һин шуны уҡый алаһың, тарта алаһың, ҡалып шуны давай уҡыр яңынан уҡы, дауам ит уҡыуыңны тигәннәр. Беҙҙең малай ышанған, ҡалып, ана шул, Международный исламский университетны уҡып, тағы ла артабан өс йыл буйына. 3 йыл уҡығаннан һуң 3 йыл буйына тағы уҡып. Тороп ҡалып уҡып, шунан ҡайтты инде. Ну, анда, теге дин генә уҡытмағаннар инде, Международный университет булғас, анда бөтөн фәннәрҙе уҡытҡаннар. География фәне, тарих фәне, математика, Русский язык. не, анда, не, русский язык, и да, алай ғына түгел, алай ғына түгел, не, юридический законнар буйынса тоже белем, яҡшы белем биргәннәр. Юридический законнар, шунан, международный, шулай вопрослар белән, ару, Белем не биргәннәр инде. Шундый аннан анда төрле илләрдән студентлар сынап та укырга йөриләр икән, киләләр икән. Төрле илдән. Укыйлар, укучылар күп икән. Шуны бетереп кайтты. Кәләш алды. Кәләш алды. Шуны Үзең Башкириядан. Ая. Уфада яшәп ята. Уфада яшәп ята. Академия наук та эшләй. Академия наук урнашты, шунда эшләй. Гарәп, как гарәп теле билгесе ем буларак эшләй. Балалары, внуклар бар бит инде хәзер. Ая, уллары ая бар. Уллары, улы кызы бар, үсте. Шуннан икенче балагыз Земфира Зинира. Безнең икенче икенчесе кыз кыз бала кыз бала үстердек Земфира исемле. Тоже Ничәнче елга? 60 62 елга. 62 елга. Тоже күптән яшь яшь вакытта 20 яше тулдымы, тулмадымы, тоже кияүгә бирдек, үзенең үзләренең үзләре бер-берсен табышып ниттеләр инде өйләнештеләр. Бер-берсен табышып. Кияүдә Сугыштамы әле? Нигә Беләүз районында Нөгеш Нөгеш яр Нөгеш яры буенда водохранилище Нөгешнең яры буенда авыллары. Авылда торып торып калып авылда яшәргә торып туры килде. Белеме буенча экономист ни Юматовада икесе дә кияү дә үзе дә шул Юматовадагы ни бухгалтер экономический техникум бетереп бетергән бетерделәр инде икесе дә. Авылда яшәргә яшәргә торып калдылар. Дүрт бала үстерделәр. Бер, бер тәүге балалар кыз бала, икенче, икенче, өченче, дүртенче балалар ир балалар. Барыла уже эшкә астылар, барыла өйләнештеләр, парлылар. Кызлары уже тоже укып эшләй, эшләй Салаватта медицинский колледжда преподаватель булып эшләй кызлары. Уллары Салаватта теге бар бит инде зур завод, нинди завод, химический химзавод. Шунда эшлиләр, уллары өйләнделәр, семьялары бар, һәрберсенең һәрберсе ипотека квартира алдылар, һәрберсе. Башта кызлары кияүләре алды ипотека белән квартира. Шуннан уллары тоже алды квартира, ипотека, ипотека белән квартира. Тормышлары нормально, әйбәт. Хәзер пенсияда икеһе лә, кызыбыз, кызыбыз да, кияүебез дә. Пенсиядалар, икеһе лә. Безнең арттан безнең арттан киләләр. Безнең арттан куып. Өченче Өченче улыбыз Фәһим исемле була. Тоже өйлән өйләнгән. Ике улы бар, ике улы үстерә. Бер бер улы уже 18 яшь тулды бер улы. Икенче улы 16 яшь. Укып йөриләр икеһе дә. Кайда торалар? Ишембайда яшәйләр. Ишембайда яшәйләр. Кайтып йөриләр? Монда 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 кайтып йөриләр. Шуннан авылга кайттык та, авылга кайткач сразу эш эшсез йөрмәдем. Әллә бер ай да йөрмәдем. Исламов Идрис дигән агай иң тәүдә кайткан ки үзенең ярты эшен бүлеп бирде миңа. Үзе эшләй иде, берничә эшне алып бара иде ул. Шуннан учетчик итеп мине алды. Шуннан анысы бер, шул ук вакытта клубка завклуб таба алмыйлар. Завклуб эшләгән киткән, киоск кына киткән завклуб таба алмыйлар. Завклуб итеп тагы куйдылар. Районга чакыртып алдылар да. Шулай эшне авылга кайткач, каладан шулай итеп эш башлап җибәрдем. Но озак эшләмәдем. Бер ел кына үтте ул. Уже 60 59 елны өйләнеп кайткайным бит инде, кайткайным бит инде, шуннан көз көне 60 ел елында Шатман директоры Яппаров Яппаров Фәрит дигән миңа әйтә, яй көне үк әйтеп килде. Мин исламда 5 класслы асам. Мин сине укырга укытырга керәһеңме? Минем белән һөйләште шулай. Астырам, 5 ислам авылында начальный класс булды моңа хәтлек. 5 класс юк иде. Шунан ул ходатайство алып барып, район алдында, райком алдында решение сығарткан уже. Исламында 5 класс асырға. Решение сығарткан уже. Шунан тегендә һорайлар икән дә бюрода. Андый вопросны бюрода, райком бюрода тикшерә торган булганнар. Астыру һорайһың да асырға. Укытыусың бармы соң дип һорайлар икән. Бар. Нинди кеше? Менә шундый Дәүләтшин Ахмед, ул талантлы егет, ул художник, ул музыкант. Бик шәп егет дип мактаным сине кайткач сөйләде инде. Сөйләде дә шуннан соң ни барыгыз, уже приказ әзер, районга барыгыз да приказ алып кайтыгыз дип мине һәм тагы бер егет авылныкы Гыйльманов Каевны җибәрде Меккага. Без икебез дә бергә Вельсоветта утырдык та икәүләшеп Меккага киттек. Меккага барып Ранага кереп Зафранадан приказ яздырып алып кайттык та 1960 елның сентябреннән, 1 сентябрьдән укыта башладык. Уку баш, укыт, 5 классны укыта башладык. Шулай итеп Исламул алды да 5 класс, шуннан директор пока ни Шатманга карай, Шатманның филиалы итеп астылар. 5 классны укыттык, 6 классны укытты, 2 ел укыттык. 2 ел буена Шатманга педсоветка йөрдек. Шатманның филиалы как булып исәпләнде. Шуннан анда Жапбаров бер эшләгән, бер ел эшләгәндә, икенче ел эшләгәндә уже Шәрифянов эшләде, анда директор булып, Илдар егете иде. Шуннан өченче ел елны теге әлеге бишенче классыбыз, алтынчы классыбыз җиденчегә күчте бит. Хәзер 5, 6, 7 класс, 3 класс булып китте авылда хәзер. Хәзер проблема монда килеп туды, ни мәктәпнең зданиесен зурайту турында проблема килеп туды авылда. Элекке мәктәп нинди здание? Элекке мәктәпнең зданиесе өч кенә бүлмә, өч кенә класстан, өч бүлмәдә генә тора иде. Ни бары өч бүлмәсе. Иске мәктәп. Ни бары өч, ни бары өч бүлмәсе, бүлмә генә иде. Ике бүлмәдә класслар укый, берсе Кензабаев Хайрулла агай укыта, икенчесендә Сынакаева Халибә дигән апай укыта иде, мәрхүм инде, икесе дә алар укыталар иде. Өченче бүлмә как учительский гына итеп файдаланыла иде. Без 2 ел буена теге 5 классны, 6 классны төштән һуң укыттык. Уже второй смена. Ая, ая. Сан теге өченче елны теге 7 класс күчкәч, хәзер мәктәпне приказ булды мәктәпкә семилетняя школа итеп асу әйеме? Асу районнан приказ булды. Һәм директор итеп, беренче директор итеп Исламга җибәрделәр бер Маһира Дамирова. Дамирова Маһира дигән хатынны директор итеп Исламга китерделәр. Ул кайсы авылдан инде? Ул кайсы авылдан икән, онытканмын инде. Ул читтә дә йөргән ул, читтә дә йөргән ул. Әмма үзе татар хатыны булса да, ул башкортча менә дигән итеп һөйләй иде, башкортча дәресләрен менә дигән итеп алып барды. Әйеме? Татар белән татарча һөйләште, башкорт белән башкортча һөйләште гайре. Менә Сынакаева Хәлим апай тоже шулай, шулай булды. Тоже шундый укытучы иде. Аңа хәтлек әйтү торгызып калдырганмын. Кензабаев Хайрулла агай һәм Сынакаева Хәлим апай авылда абруйлы укытучылар инеләр. Бик күп эшләгән, озак, зур стаж белән эшләгән кешеләр, эшләрне. Теге мәктәпне зурайту проблемасы шул Кензабаев Хайрулла агайның елкәсенә төште. Ул шул сельсовет белән, колхоз белән һөйләшеп, нидән сельсовет белән һөйләшеп, кайда анда искергән, ташланган йорт бар, име, беткән авыл, Алексеевка дигән авыл беткән анда Тимәш янындагы. Шул авылдан йорт, йорт ниләре, буралары ташып, әйеме, бураны зурайтып, Элек өч бүлмәле булһа, хәзер шуны шүтеп, шуны биш бүлмәле итеп, биш алты бүлмәле итеп зурайтып төзеделәр. Клуб ягына борып Әйе, әле анысы юк иде әле. Г, Г юк иде. Г, Г һудан булды. Турыға биш бүлмәле шунан шунда уҡыта башланыҡ. Шунан һуң арты аны шул үҙебеҙгә лә ҡатнашырға тура килде инде ул мәшәҡәтләр тейҙе, как мужик кеше булараҡ шулай бит эшләргә ҙурайтырға, тегеһе кәрәк, быныһы кәрәк, материал артынан йөрөргә кәрәк. Шунан артабан хәҙер бүлмәне ҙурайтырға кәрәк бит, биш бүлмә етмәй. Алтынсы бүлмә дә кәрәк, етенсе бүлмә дә кәрәк. Һигеҙенсе класс уже барға килә башланы. Уже етенсе класс һигеҙенсе классҡа әйләнде. Шунан уҡытыусылар арта башланы. Шунан тағы ла ике бүлмәне ҙурайттыҡ. Опять шул ҡаяндыр бура, ташландыҡ бура алып ҡайтып, Г, Г өҫтәп, Г образный итеп тағы ике бүлмә өҫтәнек. Шулай иттереп, шул мәктәптә Ул мәктәп эсендә нисә мич тора инде һуң? Ул мәктәп класслар ҙур түгел. Класслар ҙур түгел, әммә һәрберсендә бер мич утыра ине. Һәрберсендә бер мич. Конечно, утын ягабыз. Утыннар вакытта кая тоже проблема. Эр утыннар юк. Ел мәктәп класслар йылынмай. Кара һавытлары, кара шешәләр белән туңа тор, кара кара шешәсенә кара һавытлар, каралар туңып утыра торгайны. Шундый көннәрдә була торгайны һуыкларда. Менә шундый шартларда эшләп алып киттек, эшләр, эшләргә туры килде безгә. Артабан. Директорлар турында әйтмәйенчә булдырмайым. Мин эшләдем 35 ел буена шулай бит. 60 елдан 94 ел, 34 ел була. 60 елны башлагайным, 93 елда пенсия пенсия ала башладым, 94 елны эшләп пенсиягә киттем. Так. Шул вакыт эчендә мәктәптә ни бит инде, безнең авыл зур түгел, районга ерак, йөрүе кыен. Директорлар бер-ике ел эшләй дә ташлап китә торгайнылар, бер-ике ел эшләй, эшләр дә ташлап киттеләр. 10-11 директор алмашынып, менә һуңгы директор Газизов Зәбир, безнең Ислам авылында 12-нче директор минем эшләп, анда аның белән бергә эшләвен эшләмәдек, ул миннән һуң эшләп башлады. Әмма ләкин 11 директор алмашынды минем эшлә 34 ел эшләү дәверендә. Беренчесе Яппаров, аны әйттем бит инде. Икенчесе Шәрифянов. Яппаров Фәрит, әйеме фронтовик, Шатман директоры. Ул да бер ел эшләде дә Шатманда. Икенче икенче елны Шәрифанов Нурулла Губаевич, Елдар егете, яшь егет ине Шатманга директор дип китерделәр. Шул эшләне. Шуннан һуң өченче елны гына теге безнең Ислам авылында семилетний мәктәп беткәч, теге Даминова Маһинурны китергәч, ул килде. Даминова Маһинур өченче директор. Өченче директор классында мин эшләйм, эшләнем уже. Даминова ничә ел эшләгәнен хәзер оныттым инде. Даминова ансы кайтты үзебезнең авылның теге кешесе Хайруллин Әхияр дигән агайны авылга директор итеп кайтардылар. Ул берничә ел директор булып эшләде дә, тоже район ерак, күрәһең йөрүе район авылдан районга йөрүе ерак булгач, һәркемгә дә җиңел түгел бит инде. Ул вакытта машиналар гөжләп тормай. Ат, ат заманы. Миякәгә ат белән йөрдек һәрвакытта. Ул да берничә ел эшләнде дә, директорлыкны Шәңгәриев Талипка тапшырдылар. Китте ул Салаватка. Директор булып калды Шәңгәриев Талип. Директор булып калды. Әйе. Шуннан ул да озак эшләмәде, озак эшләтмәделәр. Ниндер районда. Заманнарда уже кирпич мәктәп салырга булдылар. Әйе, кирпич салырга. Әйе, шул елларны Талип эшләгән елларны мәктәп кирпечтән мәктәп салырга булдылар. Ну, гос стандарт буенча булмады, ул шул районный ни буенча буенча инде ул салырга булдылар. Шуны фундаментын эшләтте Шәңгәриев Талип, шул мәктәпнең бер, бер этажлы кирпеч йорт. Талип. Талипта ни, ни сәбәпледер, ни азакта гына ишетеп калдым, азрак яңгышрак һүз ычкындырган председатель райсоветага дип, азакта гына ишетеп калдым. Андыйлары кәрәкми бит. Монда директор итеп япь-яшь кешене китерделәр, ни, Нуриев Марс. Нуриев Марсны директор итеп китерделәр. Яңа университет беткән. Ул бик грамотный кеше, яшь булса да, кеше иде, егет иде. Шуның белән эшләнек. Әйеме? Ул да менә опять хәзер генә ничә генә ел эшләгән, тоже әйтә алмыйм, онытылган. Тоже озак эшләмәне. Тоже опять районга ат бәйле кирәк кыш буена. Ул алдактып бетергәндер инде мәктәпне бит. А? Там мәктәпнең стенасын, стенасын халдырып, халдырып бетерде. Нуриев Марс. Шан башын яба гына баш, башланылар, ябылып бетмәгәйне. Көз җитте. Көз җитте. Шан был хәзер әсәем сирләй, мин әсәем янына кайтам. Кайтам дип, мине ронага утыртып алып бардылар. Зафронага алып керделәр. Менә мин китәм, әсәем сөйли, әсәем янына кайтам, кайтмаенча булмай. Менә үземнең урынга менә кандидат алып килдем, Дәүләтшин Ахмер агайны алып килдем. Ул заочно укый. Өченче курста аңа тапшырам. Тине шуннан соң Зафрона бер олы гына кешене, тоже фронтовик, карап карап тордылар. Шун приказ яздылар, бирде миңа директор итеп инде мәктәпкә. Эшлә, мин син анда башка директор җибәрмәячәкмен. Зарипов Ислам, Ислам Зарипов кем фамилиясе Зарипов инде. Исмаил Зарипов дип йөртә торган идек. Шулай диде. Шулай итеп мин директор булып эшләй башладым. Мин дә күп бер ел ярым эшләгәнем, тоже озак эшләргә туры килмәде. Авылдашыбыз Шаймарданов Фаил әйме тоже яңа гына университетны беткән дә авылга кайтырга теләк белдергән. Әле мин пока укыйм гына, бетмәгән бит әле, диплом алмаган. Шуннан приказ язып, аны авылга директор кайтардылар. Миңа бер язган приказ Зафарына оставляя завучем Исламлык воспитательной школы дип приказ миңа да язган, аңа да язган. Шулай Фаил Шаймардан Фаил кайтты. Аның белән 9 елмы, 10 елмы эш бергә эшләдек Фаил белән. Әйбәт эшләдек. Тоже грамотный мужик. Фаил, Шаймардан Фаил. Бик грамотный мужик. Так, эшләдек. Шуннан бер вакытны опять-таки ул ни мәктәп төзелеп бетте, ул мәктәпнең ни крышын эшләп бетерергә, отоплительный системаларын эшләтергә беразга миңа туры килде. Уфадан торба ташырга, әйме, оборудование ташырга миңа туры килде. Шуннан эске өлешләрен красить итүне яңа килгән директорга калды. Мәктәпнең эсен красить итүләр, бетереп керүләр. Әйе, отделкалар. Файл мәктәп бетертеп алды инде, куйды. Шулай итеп, 8 класс асылды. Әйе, 8 класс асылды, әйе. Шулай итеп, кирпеч зданиедә эшләй башладык. Шунда эшләдек. Халык шатлангандыр инде яңа зданиега. Конечно, конечно, шатланды яңа зданиега. Ул вакытта укучылар күп булды классларда. Класс, класс сайын 18-әр, 20-шәр бала, бала була торгайны. Һәрвакыт. Шуннан так. Һәм бит инде тарихны укыттыгыз, черчение. Тарих, черчение, рисование, труд, труд, та укыт, кайбер елларда укытырга туры килде. Труд та укыттым. Шуннан бер вакыт әле кварт нигә мәктәпкә квартир төзүне әле шул итмәсә. Был төзелештә баягы әйтүемчә, шул гел катнашырга туры килде. Читтә йөреп кенә йөрергә туры килмәде. Әйеме? Квартир төзеттек. Ике ни семьялык. Шун Әлеге кирпеч. Әйе, әйе. Шуннан Беренче квартирада кем булды инде? Квартирада үзе Фаил яшәп яшәй башлагайны. Внезапно, әйеме, Фаилны сразу районга чакыртып алдылар да, монда икенче икенче директор шап китереп куйдылар Исламулга. Беркем дә белмәй дә калды, беркем ишетмәй дә калды. Ул кеше Ривал Сарварич дип кенә йөртә торган яганы. Ривал Сарварич. Пожилой гына мужик ул тоже. Теге Бишенче классларда укыйм. Туры килде ул. Ул Абзый нисә ел эшләне, бер ике ел эшләне инде ул. Аның әйтәйем микән, юк микән? Ну, әзрәк. Йә инде. Эшләр бар инде инде, әйе. Беләйник, беләйник. Халык белә бит инде аны. Нишләтәң инде? Аны Азак, үзе, аны тоже опять-таки снимать иттеләр аны. Снимать иттеләр. Район, район снимать итеп, аның урынына ул, ул киткәч, так, уны снима, ул уны снимать иткәч, опять мине временно калдырдылар. Опять мине калдырдылар, директор, опять. Шуннан соң хәзер так, ул киткәч түгел, ул киткәч Кадиров Рафисны җибәрделәр. Яшь кеше. Шат тумышы буенча Шатманныкы. Кадиров Рафисны китерделәр директор итеп. Рафис эшләне. Аның белән тоже бергә әйбәт кенә эшләнек. Директорлар белән былай әйбәт тату эшләнек. Школа тату булды. Ну, анда берәү читтән килгән бер Багаутдинов дигән агай арада йөрде ул бераз. Тоже мәшәкатьлерәк кешене, үзе бер төрлерәк кешене. Шәүкәтләр урынында тора. Әйе. Фәүзия апай. Олы, олы кеше инде, әйе. Алар бераз эшләнделәр, укытучы булып инде. Монда Кадиров Рафис дүрт, мин өч ел эшләгән, эшләдем дип уйлаганым, ул дүрт ел эшләдем дигән инде, дигән. Мин аны шул өч дүрт, дүрт ел эшләгән булган икән. Рафис дүрт ел эшләгән, опять внезапно сразу районга китте дә барды. Районга алдылар Рафисны. Шуннан Рафистан соң мине мине калдырдылар. Теге баягы яңгышканмын икән. Рафистан соң опять мине калдырдылар. Тагы мин эшләй башладым. Шуннан соң тагы да үзебезнең авылныкы Камаев Ахмер дигән егетебез, үземнең укучым, үзем укыткан укучы, институт бетеп кайтты да, кайтканда опять авылга эшкә эш сораган, сораган. Үзебезнең авылда эшләргә теләйм. Шуңа ул кайтты директор булып. Аның белән байтак кына еллар эшләдек соңгы елларда. Иң озак директор булып эшләгән кеше шулдыр инде. Ай, ай, иң озак, иң озак ул эшләде. Әйе, иң озак ул эшләде. Шуның белән эшләп озак кына мин шул пенс 90 1993 елны пенсиягә чыгып, 94 елны тагы бер, бер ел эшләп китеп пенсиягә китеп киттем инде. Менә шундый булды. Яңа мәктәптә эшләп өлгердегезме? Яңа мәктәптә бер ел бер ел гына эшләдем. 94 93 94 елларда эшләп бер, бер ел гына эшләдем. Андагы ниләрне тоже мәшәкатен бераз күрергә туры килде. Аны ул теге иске ниләр инвентарьларны җыю. Җыю миңа туры килде. Гел. Алар кайта бит инде, не не белә, кайта җыелмайынча кайта бит инде мебельләр. Шуларны эшләп бер, бер ел эшләргә туры килде. Менә шундый булды, мин, минем бу биография формасында булды. Артабан Менә укытучылар, укучылар турында әзрәк сөйләгез әле. Шул елдагы укучылар ни характерлы иде? Менә халык бит шебутной булган все-таки. Яшьләр күп булган. Егетләр күбрәк инде, кызлар күбрәк инде. Яшьләр, балалар күп булды инде ул ул ел ул елларда. Балалар күп булды. 60 бала булган дип сөйлиләр бит даже. 160 бала булган. 160-ка җитте микән? Истә юк, онытканмын мин. 160-ка җитте. Онытканмын. Точно ничәп, ничәптер. Ну, шуннан ни менә минем эшләү дәверендә ничә өч мәктәп төзелде инде, шунысы, шунысы әйтә алам. Өч мәктәп. Берсе агачтан, шул иске москы буралардан, икенчесе бер кирпечтән бер кат, бер катлы гына районный материал белән, районда җитештерелгән кирпеч белән. Менә икенче соңгысы менә уже гос стандарт буенча төзелде, бөтен ике этажлы мәктәп төзелде. Менә шулар минем күз алдында. Шуның теге 8 еллык мәктәп ачылгач, яңа укытучылар кайта башлана. Алар бит монда кияүгә чыгып баттылар бит инде. Кызлар, кызлар килә торды. Мәктәп, мәктәп беткәч, зур мәктәп, мәктәп ачылгач инде балалар күбәйде, класслар күбәйде. Яшь кызлар, укытучылар килә торды. Кияү, алар кияүгә чыга тордылар. Егетләргә кәләш булды. Коллектив болай тату. Тату эш булды, тату эшләнек дип әйтә алам. Педсоветлар үтә инде бит инде, бик кату гына. Партсобраниелар. Ул заманда, ул заманда тормыш җиңел, җиңел дип тә әйтеп булмай, аны тормыш эш барыбер теге колхозда да эш, эш күп була торган бит инде. Ул заманнарда техника җитешмәй. Укучылар, укучылар белән эшкә, эшкә куша торганнар, постоянно эшкә сөген, ул бер атлы сөгендер сыкты бит инде, сөгендерне, сөгендер утарга бирә торганнар мәктәпкә. Балалар белән сөгендер утанык күп еллар. Шуны талартайны. Талартып, таларт, үзебез талартабыз балалар белән, үзебез сдавать итә торгайнык. Шундый эш, эшләр. Даже лесничествога ярдәм итә идек, теге шишкалар. Ай, лесничествога көз көне булса шишка йөдерә торганнар. Ә агачлар, агач утыртырга йөрдек әле укучылар белән. Карагайлар менә әле үскән, теге матур булып торган карагайларны центральный совхоз ягында үзебезнең тирәлә укучылар белән утыртырга йөрдек агачларны. Бик күп агач утырттык. Менә үзегезнең коллегаларны шутлап китәйек әле. Элекке укытучыларны иң олылар бит инде Хайрулла бабай, Маһир апай. Иң олы Хайрулла агай. Әйе, сезнең әсәй Сенакай Хәлим апай бит инде. Вот. Ну, Кизабаев Хайрулла агай турында бер ике һүз әйтмәенчә мөмкин түгел. Ул авыл авылда заманында заманның авторитетлы кешесе кеше булды, абруйлы кеше булды. Күп озак эшләне мәктәптә. Ничәнче еллардан укыта башлады шул? Ничәнче еллардан укыта башлаган белмәйм, но мин аны һораным, ничә ел Хайрулла агай, ничә ел стажыгыз дип һораным. Ул бер әйткәндә әле эшләй иде әле, туктамагайны. 35 ел дип әйткән исемдә, исемдә. 35 ел тулды инде, әле анда туктамагайны. Бөтен беренче, бишенче классларны биш подряд укыта идеме? Или начальный классны Ул начальный классны укытты. Начальный класс укытучысы начальный классны укытты. Һәрвакыт, һәрвакыт. Вот бит. Молодец. Так. Каим агай нәмәкәйдән укыта инде? Каим Так, Каим математиканы бирдек аңа. Шуннан тагы кайсыны бирдек алуын? Математика. Ул ничә ел укытканын да мин онытканмын инде Каимның. Бер так, бит ул. Бер ике ел, өч ел укытты эшләде микән, онытканмын мин аны чаты. Әхияр агай әз генә укытса да нәмәкәйдән укыта инде? Укытып алган бит инде. Әхияр агай предметлар. Так. Телеңдә тоже. Так, Әхияр агай нинди укытты ул? Ул физмат, не физика, математиканы укытты, кажется. Әхияр агай. Фәүзия апай менә Зәкәрия агайның ул Фәүзия апай тарихта укытты, географиядә укытты. Шан мин не заочно укыгач тарих факультетында миңа ул миңа ташламай саны. Укыйһыгыз, сезгә үзем добровольно бирәм тарих укытыр, тарихны. Тарих укыт, миңа миңа география укытсам да барыбер, укытканым бар, географияне укыттым. Миңа география ярай дип, география укытты Фәүзия апай. Шулай. Тоже озак кына укыткан кешеләрдән, әйбәт менә. Әйе, әйе, озак кына укыттылар. Әйе. Шуннан күченеп киттеләр алар каядыр? Пенсия чыгып чыккач инде күченеп киттеләр. Каядыр, үзләренең ягына, наверное. Читтән килгәннәр. Мин аның уллары әле уллары әле внуклары белән уйный идем, Рөстәм дигән. Рөстәм дигән уллары бар ничек ул? Бер уллары бар иде, әйе. Бер улы үсте. Кызлары икәү өчәү иде. Өч, өч кызлары бар, берсе яшьки монда чирләп үлеп калды. Ике, ике кызы үсте. Ике кызын мин укыттым, укытырга туры килде. Ул бер кыз Сибайда укыта шикелле. Педучилищеда. Вот. Может быть, ә. Шул Зәкәрия агайның бер ни келәте туп-тулы журналлар, китаплары бар инде менә бер склад инде аның целый. Шулайдыр, шулайдыр, шулайдыр. Китаплары күп дип һөйләй торганнар, китаплары күп дип. Шуның бит инде, һеҙҙең бит инде шундай тығыҙ бәйләнештә колхоз менән дә, парт организацияләр менән дә булган бит инде. Элек бит инде укытучыларга агитационная работа поручать иткәннәр. Әйе, әйе, әйе. Ни формада булган ошо? Агитационная работа нимәгә дип атала ул? Агитатор дип куя торган, беркетә торганнар. Яз көне пассив вакытында яланга эшләгән кешеләр янына барырга куша торганнар, көз көне убырка кешеләр янына барырга, һуңгы хәбәр, информациялар белән таныштырырга барырга дип куша торганнар. Алар эшләгән теге тракторчылар бит инде эш вакытында, пассив вакытта, убырка вакытында газета укып утыра алмайлар. Шулай бит, вакытлары юк аларның. Шулай итеп куша торганнар. Байрамнарда тоже шундый мероприятиеләр тегеле төрле анда концерт фәлән, күңел ачу илләр мероприятиеләр үткәрергә тоже куша торганнар. Вакытта собраниялар була торган вакытта. Колхоз собраниялары бик шу кадәр дәррәү була торган собраниялар, колхоз собраниялар. Халык ела торган, клуб тулып, тулып, клуб элек агас клуб зур түгел, эше тулы халык була торган, клубка һыймай торганнар хатта. Колхоз собраниялар була торганнар. Хикмәт шундый. Гаҗәп. Халык бер дә колхоз нидә шундый собрание калмай торгайны. Еще аның ул общий собрание. Шуннан соң әле общий собрание авылларда була. Шуннан яңа ел вакытларында колхоз центрында була. Анда йөри торганнар, анда төне буе, көне буе, төне буе, сутка буена бара торган колхоз собраниелар Шатманда. Отчетный перевыборный була. Отчетный була. Ел һайын отчетный собрание. Шуннан ничәдер ел аша перевыборный була торгайны. Ул шуннан әле аның парт собраниелар, ай саен парт собраниелар була торган Шатманда. Шунда йөртә торганнар постоянно. И бит менә комиссар заманы укытучыларының эше бит инде октябрятлар, пионерлар, организация, комсомольцлар. Мәктәптә нинди генә авырлык булмасын, мәктәптә эшләр күңелле, янлы бара торган дип әйтә алам. Күңелле байрамнарны матур итеп үткәрә торгайнык. Балалар оештырып, концертка әзерләп, байрамнар байрам булып үтә торгайны. Ысынлап та, ысын байрам булып үтә торгайны. Байрамнар. Мәктәптә лә, авыл клубында, колхозникларында. Элекке агач клубларда свет булмаган заманда ничек шулай шәмнәр яктыртып байрам булды микән? Шәм инде, шәм ул заманда, шәм. Ул заманда. Балалар да күп ине, халык та күп ине монда. Ул заманда. Ул бит инде везде кызыл плакатлар, КПС планнар үтәйбез. Менә картайма шундый оформительский эш эләгә торгайны. Зур трафаретлар менән. Шулай клубны бизәү, клубны бизәү, мәктәп тирәсен, эшен бизәү, тышын бизәү бара торгайны байрамнарда, байрамнарда. Байрамга әзерлек бара торгайны. Ну, кызыл материалны йәлләмәләрне. Монда мин хәзерге белән ул вакытны чагыштырып, әле шуны әйтә алам. Ничек кенә менә башта әйтәем шуны, иң авыры авылда яшәгән кешеләргә шул техниканың әз булуы, колхозда, авылда емеш, шуның иң авыры песән вакытында була торган иң авырлык халыкка. Анысын да күрдек, анысын да үткәрдек. Әйеме? Шуңа карамастан, әле мин бер өр яңа выводны әйтәсе килә. Шуңа карамастан, ул вакытлар күңелле булган икән. Хәзергә каран. Хәзер бөтен як, бөтен нәмә бар, бөтен нәмә муллык. Бөтен нәмә бар. Муллык. Әмма, әмма ни, күңелле түгел кебек, элек кебек авылда тормыш. Элекке бердәмләшек җитешмәй. Бердәмләшү. Элек бердәмлектә яшәгәннәр. Әйе. Бердәмлек кеше, кеше кешегә бер-берсенә ярдәмсыл ине, ярдәмсыл ине кеше, кеше бер-берсенә. Авылда дәррәү бер-берсенә ярдәм итәргә әзер тора ине халык. Даже өстәп шуны әйтә алам име? Һугыш вакытында, һугыш беткәч име, авыл авылда өйләрне бер тапкыр яңартып чыктылар, тоташ име. Әкренләп, берәм-берәм, берәм-берәм, берәм-берәм авылны өйләр искә төште. Саман өйләр. Точно, иске саман өйләр, даже читән өйләр бар ине, һугыш вакытына тиклем. Өйләрне яңартып чыктылар, чыга алды сугыштан соң халык. Шуннан ансы бер. Инде хәҙерге ваҡытҡа килһәк инде, хәҙерге ваҡытта менә председатель булып Шаймарданов Рауль эшләгән ваҡытҡа килһәк, теге өйләр ҙә бәләкәй була башланы, теге өйләрҙә, һуғыштан һуң яңыртҡан өйләрҙә менә ҡарағайҙан өй һалыу башланды. Ҡарағайҙан ауылыбыҙ ниндәй эре-эре ҙур-ҙур өйләр һалып бөттөләр. Ауылыбыҙҙа ниндәй матур-матур өйләр хәҙерге ваҡытта. Ни тиклем үҙгәреш, ни тиклем һаман да ауыр булһа ла шулай бит. Ауыл тормошо, ауыл тормошо үҫеш бар да моңа хәтлек. Колхоз бөткәнсе, колхоз бар ваҡытта үҫеш бар да, бар, ауылда барыбер. Менә колхозға бөтөргәс, конечно, башланды ауылда күңелһеҙлек, паника, әйеме, халыҡ араһында шундай ҡапыл ифрат та халыҡның психологияһына бик ныҡ тәьҫир итте менә ошо колхозның бөтөүе, тип әйтә алам. Коммунистлар заманы бөтөүе. Әйе, коммунистларның заманы бөттө, шулай бит, колхозлар бөттө. Халыҡның психологияһына бик ныҡ ауырлыҡ килде, тип әйтә алам. Вот шулай шул. Менә бит инде элекке замандарда все-таки теге пионерский организациялар турында ни теге дә һәр бер елны бит яз көне 19 майда сыға торгайнык яланга. Шуларны тегедән искә төшереп. Пионерский зонка. Пионер комсомол заманнары бит инде ул вакытта. Ул ана шу пионер оешмалары, комсомол оешмалары мәктәпләрдә ифрат та зур эш башкара торгайнылар шул ул вакытларда. Зур эш башкара торгайнылар. Балаларга аның бер форма, мәктәпкә бер формада йөрүе генә, үзе генә нинди матурлык, үзе генә нинди матурлык, үзе генә дә нинди тәртип, име, була торгайны. Балалар формада, строго формада йөренеләр мәктәпкә. Шунда, ул заманда. Шуннан, балаларны тәрбияләү, теге беренче класска килгәч башлана тәрбия. Октябренок. Аларга постоянно көндә-көндә акрынлап үзләренә күрә тәрбия эш алып барылды. Өзлексез, бер туктаусыз, бер өзлексез. Шуннан пионерларга үзләренә өзлексез постоянно алып барылды. Айрым пионер вожатыйлар эшләй торган мәктәпләрдә. Айрым ставка белән пионер вожатый башка эш эшләмәй, шул только балалар белән эшләй. Аның эше балалар белән эшләү, балаларны тәрбияләү. Шуннан комсомоллар белән тоже эш менә дигән һәйбәт барды дип әйтеп була. Әйбәт барды. Халык, яшьтәр арасында тәрбия шу тиклем әйбәт булды дип әйтеп була. Тәрбия, тәртип әйбәт булды. Тәртип. Эшкә һөю. Әйе, эшкә. Трудовое воспитание. Әйе. Колхозга сығып эшләгәс уже үзе тоя. Әйе. Икмәкнең ничек табылганын. Балалар яшьтән үк эш күреп эшләп үстеләр. Йортында да эшләп, колхозда да эшләп, эш күреп, эш сөеп үстеләр. Шуңа бит инде күбесе авылда торып калып яшәй башладылар. Әйе. Күбесе авылда яшәне. Авылда кәләш тапмаенча интегеп йөргән холостяк егетләр юк ине, булманы ул элек. Булманы. Килә торгайнылар, төрле авылдан киленнәр авылга төшә торгайны. Төрле авылдан. Һич уйлап тормаенча, шулай бит авылга киленеп төшә киләләр. Күп кенә менә мин белгән менә, даже үземнән зурраклар да, үземнән яшьрәкләр дә, әйбә җиңгәйләр, фәләннәр. Күбесе чит авылдан, әйбә, уйлап караганым бар, әйме. Күбесе чит авылдан. Ә хәзер егетләр без не өйләнмәһең, класста өйләнмәйсең йөриләр шул, авылда. Не өйләнмәйсең, кәләш булмайың дип сорадым исә, килмәйләр. Килмәйләр бит. Анда соңында нишләймен дип әйтеп әйтәләр кызлар. Дип җавап бирәләр. Шулай, шулай. Ул проблема китте инде демографический шундый. И хәзер бит менә мәктәп ябылып бетте дә. Мәктәп Халык кәми башлана, халык кәми менә. Мәктәп ябу, мәктәпне ябу бу дөреслектә, ысын барлыкта дөрес түгел бу. Дөрес юл түгел, дөрес эш түгел. Бу зур ошибка авыллардагы мәктәпләрне ябып бетерү. Сугыш вакытында ничә бала булган, өч бала булганмы, биш бала булганмы? Сугыш вакытында нинди заманда, авыр заманнарда мәктәп япмаганнар. Бер авылда да мәктәп ябылмаган. Ә китереп торып, менә заманда китереп мәктәпне ябып бетеп баралар авылларда. Нинди авыллар? Менә шу тоже һич кенә дә дөрес эш дип әйтеп булмай моны. Мәктәпләрне ябу, мәктәпләрне бетерү авылларда. Бу авылны бетерүгә алып бара торган гамәл. Авылны бетерүгә корылган гамәл бу. Шулай шул, шулай. Үкенечкә каршы. Шуның артыннан бит әле медпунктларда да ябырга дип йөриләр. Әйе. Берәм-берәм пунктлар ябыла, берәм-берәм клублар ябыла. Конечно, менә был нинди формада дип әйтергә дә әйтеп булмый инде. Ни, оправдание юк аңа. Юк, юк. Юк, бернинди оправдание юк. Оправдание юк. Моны уңай эш дип әйтеп булмый. Әйтеп булмай уңай эш дип. Менә Әхмәт агай, хәзерге вакытларда яшәп ятабыз инде. Элек коммунистлар заманы, ә хәзерге заманда нимәгә диләр дип атарга буламы? Капитализммы, нимәгә ул? Хәзерге заманда Демократия ул. Кыргай капитализм дип әйтеп була. Кыргай. Кыргай капитализм дип әйтеп була. Башка бер нәмә әйтеп булмый. Ничек менә коммунистлар шул напор астында түзәлмәделәр икән? Ничек алып бирделәр 91 елларда? Менә тарих укытучысы буларак ничек ни дип әйтер идегез? Ничек коммунистлар заманы шулай бер росчерк пера менән һүнде дә куйды 91 елда? Бу чит ил программасы буенча эшләнде дип әйтә алам. Чит илдән кергән программа белән буенча эшләнде. Чит илнең катнашлыгында. Атап әйткәндә, яшерергә. Американың Америка һәм Европа илләренең катнашлыгы аркасында эшләнде ул. Бу эш. Россиянең табигать байлыгы күп, мөлкәте күп. Җире күп, җир. Уңышыннан аламагыз, икенче төрле шундый политика белән холодная война дип әйтәк бит инде бит. Холодная война методы белән бит инде безнең илне все-таки бөлгендерделәр шулай. Ул шулай. Аның мин әйтә алам, как тарих укытучы буларак әйме, аның революция вакытында башка Россиядә революция яһау да ул аны чит илнең катнашлыгы аркасында булган. Чит илләрнең катнашлыгы. Шул әлеге әле вакытта гына түгел, шул заманда да Рәсәйне ул чит күп чит илләр яратмаган, күрә алмаганнар. Оның көчәюеннән курыкканнар. Оның зураюыннан курыкканнар. Уны куәтле булуыннан курыкканнар. Уны көчсез һәрбер дәүләт, анда Европа дәүләте, дәүләтләр һәрберсе анда или күрше башка дәүләтләр, аның ничек тә ничек кешеләрне генә теләгәннәр. Теләгәннәр. И башка бер илдә дә революция яһалмаган, бер илдә революция ясамаган. Ну, Франциядә азрак булып алган, правда, теге Франция коммунасы шулай бит. Сын революция яһамаган бит. И монда ана шу Россиядә революция булдыру өчен дә чит илләрнең тыгылышы һичшиксез бар. Һичшиксез бар тыгылышы. Әйдә, әйдә кыйлансын, кырылсыннар, кыйлансыннар. Революциядән дип алар кул һелтәп караган караганнар. Һәм алай гына түгел, алар үзләренчә программалар булган. Программалар. Ничек итеп Рәсәйне көчсезләндерергә. Башта революция белән, әйеме? Рәсәй нитеп кырылды, яфаланды. Аннан соң теге опять хәзер коммунистларны бетерергә каршы 1941-45 елына һугыш, әйеме? Анысы шул чит илләрнең эше. Бер Германиянең гына эше түгел ул, тоже. Монда катнашкан Америкада монда катнашкан башка бөтә илләр, көчле илләрдә катнашканнар. Россияне юк итәргә әйеме теләгәннәр. И менә ул икенче рәс, беренче революция шулай бит, икенче 45 41 45 елга һугыш. И менә һуңгы хәзер өченче мероприятие корылып эшләп яшәп яткан, менә дигән яшәп яткан ил яңа тормыш корып, яңа тормыш корып, эшкә асып яшәп килгән илне тагы да шайтып переворот ясатып, яме, ошондый хәлгә калдыру тоже чит ил аркасында, чит ил аркасында, аларның катнашлыгында эшләнә. Рәсәйне көчәйтеп, бер касан да чит илләр көчле итеп күрәселәр килмәй. Шулай шул. Менә Әхмәт агай әҙерәк итог яһап, киләһе буыннарға нимәгәләр теләп әйтер инегеҙ? Шундай ғүмерләр үттегеҙ бит, һикән эшләргә иттегеҙ. Россияны әле спасать була бит әле. Туры юлға баҫтырып буласаҡ бит барыбер. Бу кеше кеше килеп туар, конечно, һәр заман, һәр заманның, һәр заманның кеше кеше туған бит. Һәр заманға үзенә күрә әмма геройлар туған, үзенең геройлары. Киләсәктә дә табылыр, туар, туар геройлар дип уйлайым. Илне коткарырлар, может быть. Коткаручылар табылыр, икенче үзгәртүчеләр. Киләһе буыннарға нинди васыять әйтер инегеҙ менән? Нинди теләкләр? Ошондай ауырлыҡҡа ҡарамаҫтан тип әйтәйек инде. Йәшәү тәмен Әле әлеге заманда авыр авыр дип әйткән, тиһәктән ул картларга авыр түгел. Пенсия хөкүмәт пенсия бирә, пенсия әйеме нормаль өлкәннәр өчен авыр заман түгел. Безнең безнең өчен бу заман даже әйтер идем озмак заманы. Озмак күк яшәйбез. Әйеме? Ну, әмма яшь яшьләргә алай түгел шул. Яшьләр өчен икенчерәк шул. Иң насар күренеш яшьләр эшләйләр, эшләгән хакы, эш хакы бик бәләкәй алалар. Эшләгән кешеләр. Эш хакы бәләкәй алалар. Я булмаса, эшһезлек шул тиклем күбәй артты. Эшһезлек артканнан арта. Менә шул алама, яшьләр өчен алама. Ә картлар өчен бу тормыш озмак тормышы. Күпләре бит кулларын төшереп, менә эскелеккә дә бирешеп киттеләр бит. Шул паника, паника, шул эскелеккә бирешү, паникага бирелү аркасында бит инде ул яшьләрнең. Эш авылда менә шул колхозларның таралуы әлеге дә баягы фермаларның шулай бит юкка чыгуы, мәктәпләрнең бетүе шунда менә инде тагы ла бер нәмәне шулай бит әйтмәенчә калдыртмай, авылга элек хөкүмәт ярдәм итеп килде. Коммунистлар заманында хөкүмәт ярдәм итеп тотып килде авылны, колхозны, совхозны. Әйеме? Менә шул хөкүмәт ярдәм етеп итмәй дип дип әйтәбез бит инде. Хөкүмәт авылга хөкүмәтнең ярдәме итмәй. Плановый экономика булган элек менә. Элек плановый экономика. Әйе. Ә хәзер рыночный экономикага тыктылар да, үзегез яшәгез дип демократия белән әйттеләр. Дөрес түгел менә бер яктан. Авыл авыл үзе генә яшәй торган хуҗалык түгел шул. Яңгыр яуса авыл авылда авыл халкының тамагы туя, яңгыр яуса ашлык үсә, ә яңгыр яумаса ашлык үсмәсә, тамагын да туйдыра алмай авыл халкы. Әгәр дә хөкүмәт ярдәм итмәсә. Хөкүмәтнең ярдәменә мохтаҗ хәзерге вакытта авыл авылдар. Төтә. Берәй заман шундый политика может башланыр авыллардан тергезү буенча да. Бәлкем булыр да. Авылларны тергезү булырга тиеш. Әле әле дә бар авылларны тергезү турында. Әмма ләкин ул алар бик һирәк. Бик һирәк. Меңгә бер авыл, бер меңгә бер авылны тоталар да һөйләгән булалар, ә аның 990-ы авыр хәлдә. Шулай шул, шулай, шулай. Мин Дәүләтшина Назия Гәрәй кызы. 1939 елның 16 февралында туганмын. Атаем, Кыз фамилиягез? Атаем Харрасов Рам Минегәрәй. Минегәрәй Рамазан улы. Инәем Харрасова Минсафа Хөснетдин кызы. Сотай авылыннан. Шуннан нимә киләрсең ал, ух Алла. Туган елларын беләсезме атай инәләрегезнең? Атаем 1903 елны туган, инәем 1906 елны. Фронт. Бер туган нисә бала булдыгыз? Атаем фронтта булган бит. Без 10 ел, 10 бала үстек. Һеҙ нисәнсе бала? Атаем, мин 5 бала. Вот, вот. Атаем 44 елны сугышка китте. Без 6 бала торып калдык инәем янында. Бик авыр заманнарда бит инде сугыш елларында аш ялангач үстек инде без. Сатый авылы зур бит, зуррак булган бит все-таки. Сатый авылы зур иде инде. Сельсоветлы. Онсы истә юк инде бөтенесе дә. Хәзер онытылып беткән. Әзрәк бер туганнарыгызны тезеп шутлагыз әле. Бер туганнарыгызны. Бер туганнар ун бала инде алар. Ул һәр һәрбер кайсысы хәзер без дүртәү генә калдык. Алар вафат булып беттеләр инде. Үскәч тормышлары үткәч. Беренчесе. Беренчесе Гайшә. Ул Җилдәр авылында тормыш итте. Моннан 2 ел элек вафат булды. Үлеп китте. Ничәнче елгы ине? Исегездәме? 28. Шуннан. 28. 28 елгы ине. Әй, ага. Шуннан? Искә төшмәй бит ул барсы да. Икенчеһе, исемнәрен хотя бы. Зәрә. Зәрә, Сәүия, алар күп бит инде. No. Марат, Зәүәр, Назия, Люция, Иршат, Рамил, Илүзә, Рифат. Әле менә исәннәре кайсы якларда торалар? Исән. Исәннәре берсе Үзбәкстанда, берсе Себердә, берсе Уфада. Менә мин монда инде. Менә тормыш еллары бит менә ошо Ислам авылына ташлаган, әйбәт. Ничәнче елда килеп чыкты? Мин 1958 елны Уфада кооператив техникумында завмаклар курсы ачылган. Шуңа җилләрдә Вахитов Рәшит абый директор булып эшләй ине. Сельпода. Олы кеше. Әйе, ул мине направление белән шунда укырга җибәрде. 1958 елны укып кайттым да, шунда эшкә килдем Исламгол авылына. Монда мин килгәндә пачеклар санына гына товар бирәләр ине. Бер пачекка 200 грамм конфет, 500 грамм песок и такта чәй. Аны дүрткә бүлеп сата инек, аны дүрткә бүлеп, бер пачекка шуның дүрттән бер өлеше ине. То есть зарплата хакы инде, элекке колхозникларның әлеге телдә әйткәндә. Әйе. Шулай булган инде. Вот әйе. И шуннан башлап, Шуннан башлап, шуннан 3 ел бер үзем эшләнем магазинда. Оннан 61 елны Муртазина Әнисә белән эшләй башланык. Һәм шуннан соң пенсиягә чыкканчы 35 ел, 92 елны хәтле шул магазинда эшләнем. Һеҙ магазинның яңа ниенә күстегеҙме? Анда эшләп Әйе, калдыгызмы? анда бер генә ел эшләнем. Эшләп өлгердегеҙ, әйе? Яңа Әйе. магазинда. Вот. Бер генә ел. Вот. Менә Җитәр Әнисә апай, шуның белән. Әнисә апай менән аңа хәтлем Тойфа апай, апай туры килмәнеме ни? Тойфа әби. Әй, мин ишеттем. Тойфа. Тойфа белән, Тойфа апай белән эшләдеңме? Тойфа апай белән. Ул да Аның эшләгән. белән дә әзрәк эшләнем, әйе. Эшләдегез, әйе? Әйе. А, вот, вот, вот. Без декретка чыккан вакытларда инде. Менә шул арада Тойфа апай да кереп эшләп-эшләп алды инде. Шунда. Менә хәзерге ни бит инде элекке магазин товарларын һөйләгез әле. Элекке вакытта бит инде һәрбер елны товарның хакы төшерү булган даже булган. Әлеге халыкка һөйләһәң, шуңа аптырар. Ничек хакны төшерү булган һуң дип. Хакын Комиссар төшереп команда. дим. Хак, товарның хакын төшерү була торгайны. Даже шундый Элекке еллар вакытта булган. хакын төшерү юкка юк диярлек ине. Юк. Но хаклар үзгәрмәй иде. Ничә еллар буена шул бер хак белән саттык без. Копейкага. Копейка. Да. Ак икмәк 20 тиен тора иде бит. Зарплаталар әз ине. Менә мин монда эшкә килгән вакытта 27 сум зарплата ине. Менә шуның Магазин белән сум. яшә. Магазин сум. Шуннан әкренләп 40 сумга күтәрелде, шуннан 60-ка. 58 Улай итеп. Шундый заманнар. Менә коммунистлар заманын әлеге кешеләр бит инде аптырап, менә мактап һөйлиләр. Товарларга даже промтоварларга хакның чикән итеп куелган. Ул 20-30 ел буена үзгәрмәгән. Әйе, үзгәрмәй ине, Әйе. үзгәрмәне. Шырпы бер тиен булган, 20 ел буена шырпы бер тиен булган. 15 көн саен бер хак хәзер. Хәзер заманда үзгәреп тора бит инде. Икмәк хакы да үзгәрмәде. Әйе. Кара икмәк 16 тиен ине бит, 14 тиен ине. Халык бит инде күкәй сдавать ине бит. Менә Әхмәр агай шундый зур гаиләләр белән бит инде уллары да яшәйләр. Шундый яшькә җитеп, ошо яшәүнең тәмен, мәгънәһен менә олы киләһе поколениеләргә нәмә кәйдә дип әйтер идегез? Кешенең җир шарында ислам дине ягына караганда нәмә кәйдә булырга тиеш? Цель жизни. Кешегә дөньяда яшәү өчен тагы бер иң кирәк нәмә бар. Конечно, акча гына түгел, байлык кына түгел. Тагы бер иң кирәк кешенең ни бер хаҗәт нәмә, хаҗәт дип әйтә торган нәмә бар. Кешегә яшәү өчен дөньяда. Ул дин. Дин. Аллаһы Тәгалә биргән, Аллаһ Тәгаләнең пәйгамбәре Мөхәммәд саллаллаһу алейһи уны халыкка җиткергән, дин биргән Аллаһ Тәгалә. Менә шул дин дингә кеше халкын карарга тиеш түгел. Ул тормышта, дөньяда тормышны алып бару өчен, тормышта матур итеп яшәү өчен бик кирәк нәмә беренчедән Аллаһ Тәгалә аны тиктомалга бирмәгән. Тиктомалга гына китап төшермәгән, тиктомалга гына пәйгамбәр җибәрмәгән. Дөньяда, дөньяда, дөньяның тәртиптә тоту өчен, кешеләрне тәртиптә тоту өчен җибәргән Аллаһ Тәгалә аны, динне. Дин Аллаһ Тәгаләнең дине. Аллаһ Тәгалә җибәргән тарафыннан җибәрелгән дин ул. Шуңа халыкны мин дингә чакырыр идем. Үзем пенсия чыктым да, ул турыда тоже укый башладым. Менә улларым икеһе дә берсе Гарәбстанда укып йөргәнгә генә түгел, икенче улым, яшь улым Фәһим бер җирдә дә мәдрәсәдә укымады, укымаган име, постоянно дин намаз укый. Һәр елны вакытында бер көн дә калдырмыйча ураза тота, гаиләсе белән, гаиләсе белән бала балалары белән күмәк күмәкләшеп ураза тоталар һәр елны. Молодцы, молодцы. Әзрәк округлять итеп үтәйек, менә бер төрле. Ислам диненә килгән вакытта минем атаем да, әсәем дә совет власы вакытында, коммунистлар власы вакытында да намазны калдырмадылар. Һәрвакыт намаз укып укындылар. Авылдагы башка өлкән кешеләр дә намаз укып йөрделәр. Шуны мин күреп үстем. Намаз укырга урын юк иде ул вакытта, тыелгайны. Шуңа карамастан, карт картлар, бер унлаган карт, авылыбызның унлаган карт, очередлап бер намазны берсенең өендә, икенче намазны икенче картның өендә, өченче өченче картның өендә алмашлап намазларны укып, җомга намазларын укып үтә бирделәр. Мин шуларны күреп үстем. Тиктомалга гына мин үзем дин юлына китмәдем. Менә шул тумыштан ул күңелдә, йөрәктә һәрвакыт булды. Ислам дине, ислам диненең таләпләре, ислам дине күрсәткән юл, юллар һәрвакыт минем күңелемдә булды, була торгайны. Шуңа күрә мин пенсиягә чыгу белән китаплар, дини китаплар укырга тотындым. Мин һәм авылыбызда мәчет булма, мәчет булмаһа ла, авылыбызда мәчет юк, мәчет бер бер генә авыл районыбызда бердән бер авыл Исламулда гына мәчет юк. Бөтен авылларда мәчет төзеп беттеләр. Менә шул шул сәбәпле авыл мин әйтер идем, ошо мине тыңлаучыларга, мине ишетүчеләргә. Өстәге түрәләргә. Өстәге түрәләргә, авылыбызга ничек тә ничек, хотя шундый авырлыклар булса ла, әйеме, мәчет төзергә чакырыр идем. Мәчет төзергә чакырыр идем. Әле без әлеге вакытта без барыбер дини байрамнарны йорт өйдә генә үткәрмәйбез. Барыбер урын булмаса ла, клуб булгач та, клубны булгач та занимать итеп, клубта без Корбан гаетләрен, ураза гаетләрен клубта үткәрә, үткәреп, үткәрәбез. Әле, әллә. Аллага шөкер. Әлхәмдүлилләһ шөкер. Кешеләр йөри, килә, матур итеп үткәрәбез. Әле вакытта авылыбызга шул мәчет төзергә мин чакырыр идем авылыбызны, халкыбызны, кешеләребезне һәм дә шул вата түрәләребезне. Ул мәчет авылның күрке булып тора. Авылның яме, авылның яме булып тора. Өмет авылыбызның киләчәге әле өметебез бар. Авылыбызның киләчәге бар. Булырга тиеш киләчәге. Авыл ул бетәргә тиеш түгел. Ярар, Әхмәт һеҙгә зур рәхмәт. Шундай зур өҫтәмә әңгәмәләр менән, конечно, аккурат итеп ҡуйҙыҡ. Монтажлап, әйбәтләп бер фильм эшләп сығарып ҡуйырбыҙ инде аны. Ярар, зур рәхмәт һеҙгә.